Yahya 9. Kutiko Isa Almasih sadang bajalan, Baliau manampak urang nan buto sajak dari layia. Pangikuik-pangikuik Baliau bi batanyo, "Angku Guru, baa mangko urang ko dilayiekan buto? Apokoh dek karano inyo badoso, atau dek karano urang gaeknyo nan badoso?" Isa Almasih manjawab, "Inyo ko buto, indak dek karano doso inyo doh, sarato indak pulo doh dek karano doso urang gaeknyo, tapi, supayo urang dapek bi maliyek kuwaso Allah bakarajo dalam diri urang ko. Salamo ari layi siang, kito musti mangarajokan karajo Baliau nan ma-utuih ambo. Sabanta lai ari ka malam, sarato indak ka surang juwo doh urang nan ka dapek bakarajo. Salamo Ambo di dunia ko, Ambo-lah tarang dunia." Sasudah bakato bakcando itu, Isa Almasih maliyua ka tanah, sarato ma-aduak ayie liyua-Nyo tu jo tanah. Kamudian, Baliau mambaruikkannyo ka mato urang nan buto tu. Sarato bakato kabake urang tu, "Pailah basuah muko angkau ka tabek Siloam." Siloam aratinyo adolah di-utuih. Mako, payilah urang tu mambasuah mukonyo. Kutiko inyo lah babaliak, nan matonyo lah dapek maliyek. Urang-urang nan di dakek rumahnyo, sarato jo urang-urang nan sabalunnyo bi manampak inyo mintak sidakah, kasadonyo bi bakato, "Indak koh inyo ko urang nan biasonyo mintak sidakah?" Ado nan bi bakato, "Iyo, iyo inyo ko." Tapi, ado pulo nan bi bakato, "Indak, inyo ko hanyo ampia saireh jo urang nan buto tu." Tapi, nan urang tu sandiri bakato, "Batua, ambolah urangnyo." Urang-urang tu bi batanyo kabake inyo, "Baa tu asa mulonyo, kok kiniko mato angkau lah bisa maliyek?" Inyo manjawab, "Urang nan banamo Isa Almasih maambiak luluak saketek, sudah tu Baliau baruikkan ka mato ambo, sarato jo bakato, 'Pailah basuah muko angkau ka tabek Siloam.' Mako, ambo pun pai. Sasudah ambo mambasuah muko, nan mato ambo ko lah bisa maliyek." "Dima nyo urang nan mancegakkan tu?" Inyo manjawab, "Indak tahu ambo doh." Kutiko Isa Almasih ma-aduak tanah jo ayie liyua-Nyo, untuak ka pa-ubek mato urang buto, supayo bisa maliyek, ari tu adolah ari Sabat. Mako, urang nan lah cegak tu dibawok kabake urang-urang Farisi. Inyo tu bi batanyo pulo kabake urang tu, baa asa mulonyo kok matonyo lah bisa maliyek. Urang tu manjawab, "Baliau mambaruikkan luluak ka mato ambo. Sudah tu, ambo payi mambasuah muko, mako, mato ambo lah bisa maliyek." Babarapo urang di antaro urang Farisi tu bi bakato, "Indak mungkin urang nan ma-ubek ko barasa dari Allah, dek karano Inyo indak ma-aromaik-i ari Sabat." Tapi, urang nan lain bi bakato, "Dima pulo ka mungkin, urang nan badoso mampabuwek mukjizat nan bakcando iko?" Mako, timbualah patikaian pandapek di antaro inyo tu. Mako, urang-urang Farisi tu bi batanyo pulo baliak kabake urang tu, "Baa pandapek angkau tantang urang nan lah mancegakkan angkau tu?" Inyo manjawab, "Manuruik pandapek ambo, Baliau tu adolah nabi." Tapi, pamimpin-pamimpin urang Yahudi tu indak bi picayo, baraso urang tu iyo buto sajak dari layienyo, nan kiniko lah bisa maliyek. Dek karano itu, inyo tu bi mamanggia apak, sarato jo mandeh urang tu, sarato jo batanyo, "Batua koh iko anak angkau, nan angkau katokan buto dari sajak layienyo? Baa tu asa mulonyo, mangko kiniko inyo lah bisa maliyek?" Apak sarato jo mandeh urang tu bi manjawauk, "Iyo, inyo ko iyo anak kami, nan inyo iyo buto dari sajak layienyo. Tapi, baa asa mulonyo mangko inyo kiniko lah bisa maliyek, nan kami indak tawu doh. Sarato siya nan mambuwek inyo bisa maliyek, itu pun kami indak tawu. Tanyokan sajolah kabake inyo. Inyo kan lah gadang, inyo dapek manjawab sorang." Mangkonyo, apak jo mandeh urang tu bi bakato bakcando itu, sabauk inyo tu bi takuik kabake pamimpin-pamimpin urang Yahudi, dek karano urang-urang tu lah supakaik, baraso satiyok urang nan ma-akui Isa Almasih sabagai Rajo Panyalamaik, indak dibuliahkan lai masuak ka rumah ibadaik. Itu sabauknyo, urang gaeknyo tu mangatokan, "Inyo lah gadang. Tanyokan sajolah kabake inyo." Sudah tu, urang-urang tu bi mamanggia baliak urang buto nan lah cegak tu, sarato bakato kabake inyo, "Basumpahlah angkau, baraso angkau layi ka mangatokan nan sabananyo. Kami tawu, urang tu urang badoso." Inyo manjawauk, "Apokoh Baliau tu badoso atau indak, nan ambo indak tawu doh. Nan jaleh dek ambo hanyo ciyek, dulu mato ambo ko buto, nan kiniko lah bisa maliyek." Mako, urang-urang tu bi batanyo baliak kabake urang nan lah cegak tu, "Apo nan inyo pabuwek kabake angkau? Baa caro inyo mambuwek mato angkau bisa maliyek?" Urang tu manjawauk, "Cako lah ambo curitokan kabake angku-angku, tapi angku-angku indak bi namuah doh mandangakan. Baa mangko kiniko angku-angku nak mandangakannyo pulo baliak? Mungkin angku-angku nak ka bi manjadi pangikuik Baliau pulo yo?" Mako, bi bangihlah urang-urang tu kabake inyo sarato jo bakato, "Waang sajolah nan pangikuik-Nyo, nan kami ko indak. Kami ko pangikuik Musa. Kami tawu, baraso Allah lah bapasan kabake Musa, tapi, urang nan mancegakkan waang tu, kami indak tawu doh dari ma asanyo." Inyo manjawauk, "Sabana heran ambo tu, jikok angku-angku indak bi tawu dari ma asa Baliau, sadangkan Baliau lah mambuwek mato ambo bisa maliyek. Kito lah bi tawu, baraso Allah indak mampalakukan pintak urang nan badoso, tapi, hanyo pintak urang nan saliah, sarato layi mangarajokan nan katuju dek Allah. Sajak dunie takambang, alun ado lai kito mandanga, urang nan bisa maubek mato urang nan buto sajak dari layie sampai bisa maliyek. Jikok Baliau tu indak datang dari Allah, tantu indak sabuwah alah juwo doh nan ka dapek Baliau pabuwek." Urang-urang tu bi bakato, "Apo kecek waang? Waang nan bagulimang doso sajak dari layie, waang nak ka ma-ajai kami pulo?" Mako, sajak dari itu, inyo indak dibuliahkan lai masuak ka rumah ibadaik. Isa Almasih lah mandanga kaba, baraso urang-urang Yahudi lah managah urang tu masuak ka rumah ibadaik. Mako, Baliau payi mancari urang tu, sarato bakato kabake inyo, "Apokoh angkau layi picayo kabake Anak Manusia?" "Siya tu nan Anak Manusia tu, Ngku? Tolonglah tunjuakkan kabake ambo, supayo ambo picayo kabake Baliau." "Kiniko angkau lah maliyek Inyo. Ikolah nan Anak Manusia nan sadang mangecek jo angkau ko." "Ambo picayo, Tuhan," kecek urang tu, mako inyo sujuik di adok-an Isa Almasih. Isa Almasih bakato, "Ambo datang ka dunia ko untuak ka ma-adieli, supayo urang nan buto bisa maliyek, baitu pulo sabaliaknyo, urang nan bisa maliyek ka manjadi buto." Babarapo urang Farisi nan ado di sinan tu, bi mandanga Isa Almasih mangecek bakcando itu. Mako, inyo tu bi batanyo kabake Baliau, "Jadi, mukasuik angkau, nan kami ko lah buto pulo?" Isa Almasih manjawauk, "Kok santano angkau bi buto, nan angkau indak ka bi badoso doh. Tapi, dek karano angkau bi mangatokan, 'Kami layi bi maliyek,' mako, tatauklah angkau dalam doso. Nan sabananyolah nan Ambo katokan ko: Urang nan masuak ka kandang domba jo sacaro malompek-i paga, sarato indak malalui pintu, tapi mamanjek malalui jalan nan lain, mako, urang tu adolah pancilok atau parampok. Tapi, urang nan masuak malalui pintu, inyo tu lah nan tukang gubalo domba. Panjago kandang ka mambukakkan pintu untuak inyo, nan domba-domba bi tawu jo suwaronyo, di kutiko inyo maimbau namo domba tu sikua-sikua, sarato mambawok domba tu kalua. Sasudah domba-domba tu dibawok kalua, nan tukang gubalo tu bajalan di muko, nan domba-domba tu bi manuruikkan inyo, dek karano domba tu bi tawu jo suwaro tukang gubalonyo. Domba-domba tu indak ka namuah doh manuruikkan urang lain, malahan inyo tu ka bi lari dari urang tu, dek karano inyo tu indak bi tawu jo suwaro urang tu." Isa Almasih lah mancuritokan parumpamoan nan bakcando itu, tapi, urang-urang tu indak bi mangarati apo nan dimukasuikkan dek Baliau. Mako, Isa Almasih bakato pulo, "Nan sabananyolah nan Ambo katokan ko, Ambo ko lah pintu untuak ka domba-domba tu. Kasadonyo nan tibo sabalun Ambo adolah pancilok, sarato jo parampok. Tapi, domba-domba indak doh ma-acuahkan suwaro inyo tu. Ambo lah pintu. Siya nan masuak malalui Ambo, inyo ka salamaik, nan inyo ka masuak sarato kalua, sarato ka mandapekkan nan ka dimakan. Pancilok tibo hanyo untuak ka mancilok, untuak ka mambunuah, sarato untuak ka mambinasokan. Tapi, Ambo datang supayo umaik manusia mandapekkan iduik, iduik nan balimpah ruwah. Ambo-lah panggubalo nan sabana-bana panggubalo. Panggubalo nan baiak, namuah manyarahkan nyawonyo untuak domba-dombanyo. Urang upahan nan indak panggubalo, sarato indak pulo doh nan punyo domba-domba tu, ka lari abih maninggakan domba-domba, jikok inyo manampak anjiang utan tibo manyarang. Mako, domba-domba tu ka ditangkok, sarato ka dipakecai-kecaikan dek anjiang utan. Urang upahan tu ka lari, dek karano inyo bakarajo ma-arokkan upah. Inyo indak mampadulikan domba-domba tu. Ambo-lah panggubalo nan sabana-bana panggubalo. Samo jo bakcando Bapak tawu jo Ambo, nan Ambo tawu jo Bapak, baitu pulo, Ambo tawu jo domba-domba Ambo, nan inyo tu bi tawu pulo jo Ambo. Ambo manyarahkan nyawo Ambo untuak inyo tu. Ado pulo domba-domba lain nan miliak Ambo pulo, tapi, indak tamasuak dalam kawanan domba nan iko. Inyo tu musti ka Ambo bawok pulo, nan inyo tu ka bi mandangakan suwaro Ambo. Inyo tu kasadonyo ka manjadi ciek kalompok nan hanyo surang sajonyo panggubalonyo. Bapak mangasiahi Ambo, dek karano Ambo manyarahkan nyawo Ambo, supayo Ambo bisa mandapekkannyo baliak. Indak surang juwo doh urang nan ka bisa ma-ambiak nyawo Ambo. Ambo manyarahkannyo manuruik kahandak Ambo sandiri. Ambo bakuwaso untuak manyarahkannyo, sarato bakuwaso pulo ma-ambiaknyo baliak. Itulah tugeh nan Ambo tarimo dari Bapak Ambo." Dek karano Isa Almasih bakato bakcando itu, nan urang-urang Yahudi muloi bi batangka. Banyak urang nan bi bakato, "Inyo kamasuakan setan! Inyo gilo! Apo gunonyo kalian dangakan kecek Inyo?" Tapi, ado pulo urang nan bakato, "Urang nan kamasuakan setan, indak bakcando itu doh caro inyo mangecek. Dapekkoh setan mambuwek mato urang buto bisa maliyek?" Di Yerusalem, urang sadang bi marayokan Ari Rayo Panyucian Baithullah. Pado wakatu itu di musim dingin, Isa Almasih sadang bajalan di Surambi Sulaiman, di dalam Baithullah. Kutiko urang-urang Yahudi bi tibo bakumpua di sakuliliang Isa Almasih, inyo tu bi batanyo, "Sampai pabilokoh Angkau nak mampadiyakan kami di tangkok ragu? Katokanlah taruih tarang, jikok iyo Angkau Rajo Panyalamaik." Isa Almasih manjawauk, "Alah Ambo katokan kabake angkau, tapi angkau indak bi picayo. Sagalo karajo nan Ambo karajokan ateh namo Bapak Ambo, itulah mambari tando tantang siya diri Ambo. Angkau indak bi picayo, dek karano angkau indak tamasuak domba-domba Ambo. Domba-domba Ambo bi mandangakan suwaro Ambo. Ambo tawu jo inyo tu, nan inyo tu bi manuruikkan Ambo. Ambo ka mambarikan kabake inyo tu iduik sajati nan kaka. Untuak salamo-lamonyo, inyo tu indak ka binaso. Indak surang juwo doh urang nan ka dapek marabuik inyo tu dari tangan Ambo. Bapak Ambo nan lah mambarikan inyo tu kabake Ambo, Baliau labiah bakuwaso dari siyapo pun juwo. Indak surang juwo doh urang nan ka dapek marabuik inyo tu dari tangan Bapak Ambo. Antaro Ambo jo Bapak, Kami ciyeknyo tu." Mako, urang-urang Yahudi bi ma-ambiak-i batu pulo baliak, untuak ka pamungkang Isa Almasih. Tapi, Isa Almasih bakato kabake urang-urang tu, "Angkau lah bi maliyek, lah banyak Ambo mangarajokan karajo-karajo nan baiak, nan lah ditugehkan dek Bapak kabake Ambo. Dari sagalo karajo nan Ambo karajokan tu, nan ma nyo nan indak bi katuju dek angkau, sainggo angkau nak ka mamungkangi Ambo?" Urang-urang Yahudi tu bi manjawauk,"Indak dek karano karajo-karajo Angkau nan baiak tu doh, mangko kami nak ka mamungkang Angkau jo batu, tapi, dek karano Angkau lah marandahkan Allah, Angkau hanyo surang manusia, tapi, Angkau nak manjadikan diri Angkau Allah." Mako, Isa Almasih bakato, "Indakkoh di Kitauk Taurat angkau ado tatulih, Allah bakato, 'Kalian adolah ilahi'? Kito lah bi tawu, baraso apo nan tatulih di Alkitauk balaku untuak salamo-lamonyo. Jadi, jikok Allah mambari sabutan ilahi kabake urang nan bi picayo jo kato-kato Baliau, baa mangko angkau bi mangatokan, Ambo marandahkan Allah, dek karano Ambo bakato Ambo Anak Allah? Padohal Ambo ko dipiliah dek Bapak, sarato diutuih ka dunia. Jikok Ambo indak mangarajokan karajo nan ditugehkan dek Bapak, jan bi picayo kabake Ambo. Tapi, dek karano Ambo layi mangarajokannyo, mako, picayolah kabake apo nan Ambo karajokan tu, biyapun angkau indak bi namuah picayo kabake Ambo, supayo angkau buliah bi tawu, sarato bi mangarati, baraso Bapak tatauk basatu jo Ambo, nan Ambo tatauk basatu jo Bapak." Urang-urang tu ba-usawo baliak nak ka manangkok Isa Almasih, tapi, Baliau dapek mainda dari urang-urang tu. Kamudian, Isa Almasih babaliak ka subarang Sungai Yordan, ka tampaik nan dulunyo Yahya mampamandikan urang di sinan tu, mako, Baliau di sinan untuak babarapo lamo. Sambuah urang nan bi tibo kabake Isa Almasih. Urang-urang tu bi bakato, "Yahya indak ado doh mampabuwek mukjizat-mukjizat, tapi, kasadonyo apo nan inyo katokan tantang Baliau ko, batua." Mako, banyaklah urang-urang nan di sinan tu, nan bi picayo kabake Isa Almasih.